Tina was 75 years old when she came to the Lord. Tina was 75 years old when she came to the Lord. She was semi-illiterate. Semi-illiterate. Oh, tu ka sa taboaro sa long matadaro mapatadaro mahobu ani achin law be adong long mo pyo me so we lo. Her kidneys was not working anymore. She was very sick. She was short. She was more than 100 kilos. Her body was full of liquids. And Tina was in a wheelchair. She has no teeth. She didn't like to use her denture. And she came to the Lord. And she started to attend our church. She was Portuguese. And then she lived with her daughter. Her daughter was a very wealthy person. And Tina was reading her Bible every day. And the daughter said one day to her, the next day I see you with this book in my house, I'll place you and this book outside of my house. No long after, she did what she said. She placed Tina out of her house. So our church, we helped Tina. But she got very sick and she went to the hospital. I went to visit Tina. She was yellow. She was yellow, breathing with very difficulty. At this time, probably she was 77 years old. And I said, Tina, do you think it's time for you to go home? To meet the Lord? She said, no, Pastor. I still have a mission. I look at, I said, I got the oil. And I confess to you with a lot of unbelief. I pray for Tina. Because I heard that voice. I saw that situation. But I said, Lord, she said, and I will pray. And I prayed for Tina. And I left the hospital in the morning. 4 o'clock in the afternoon, I had a call from her granddaughter. Say, Pastor, can you do my grandmother's funeral? And I was shocked. And I said, but when did she die? And she said, no, she hasn't died yet. But she's going to die tomorrow. So who said that? The doctors. The doctor said that she won't last until tomorrow. I said, listen, I'll wait because I never did a funeral of someone alive yet. I'll wait until Saturday, I had a call. At that time, we didn't have cell phone. So I answered the phone, and this person was crying. Says, Pastor, is Tina here? They took me now, they put me in a nursing home.
Oh, Tina, tu kore de. Chano ko de. Oh, lu yong po lai bi lu tu. They placed me in a nursing home. Lu yong nga ko po lai bi de. They gave all my clothes away Angay awasari le akong lu tu pe lai bi de. to a thrifty store. They donated their clothes to a thrifty store. She was crying. And I ran to the nursing home. And she says, Pastor, my daughter kicked me out of her house. Everybody abandoned me. And now I'm in this nursing home. No even clothes I have. I said, Tina, you told me that you have a mission. Didn't you? She says, yes, Pastor. I said, the Lord's going to give you a new clothes for your mission. She stayed in the nursing home. And I would do this CD. Remember CD, Pastor David? Time of CD. So I would record our service in Portuguese. And I would bring to Tina in the nursing home. She couldn't attend the church. There was no live stream like we have today. 3 weeks after, I had a call from Tina. She was full of joy. Says, Pastor, please come to the nursing home. I need to see you. I went there to see Tina. She was rejoicing, showing her gum, no teeth. She says, Pastor, the nurse wants to speak with you. The chief nurse. I went to speak to the nurse. And she said, Tina told me that you are her pastor. Tina leaves the radio very loud because she's a little bit deaf. And she told me that you could come to here to do a service here in the nursing home. I said, did she tell you that? She says, yes. And she said, this Wednesday. At 3 o'clock. I said, well, Tina said, let it be. I went back to Tina. She was very shy. Pastor, I'm so sorry. But I knew it. That Wednesday you don't have a service in the church. 3 o'clock in the afternoon. All the Portuguese people are up. Please, Pastor, come. And I says, yes, Tina, I'll go. Next Wednesday I got my guitar, Pastor David. And some sisters in the church. We went to the nursing home. And Tina was in her wheelchair. And she was knocking all the doors. The service will start. 3 o'clock. Come. People start to come. Then I start to play the songs. And Tina was an amazing woman. And she would say to me, Pastor David, she would say to me, Pastor, don't forget the altar call. She had 3 years as a Christian. Pastor, don't forget the altar call, please. I said, no, Tina, I will do the altar call. The service was over. And I would ask here. I said, who here this morning, this afternoon wants to receive Jesus?
And 7 stood up and placed their hands to the air. ယေရှုကိုလက်ခံခြင်းလေလို့ကျွန်တော်တို့မေးလိုက်တဲ့အချိန်မှာခုနှစ်ယောက်မတည့်ရက်တယ် And Tina brought a little book note. အဲ့ဒါနဲ့ထီနာတဲ့သူ့ရဲ့မှတ်စုစာအုပ်လေးတစ်အုပ် And I saw she was writing something. သူကစာရေးနေတယ်တဲ့အဲ့ဒီ When the service was over, ကျွန်တော်အစည်းအဝေးတွေအကုန်လုံးဖျားရှိ I said, Tina, 7 persons received Jesus today. ထီနာရဲ့ဒီနေ့လူခုနှစ်ယောက်တောင်မှယေရှုကိုလက်ခံသွားပြီ She says, no, Pastor, it was not 7. မဟုတ်ဘူးတဲ့ဆရာတဲ့ Was 9. 9ယောက်တဲ့ I says, how come? I just saw 7. ဟာဘယ်လိုဖြစ်တာလဲထီနာ She says, 2 was really trying, but they couldn't. နှစ်ယောက်ကတဲ့လက်ထောင်မလို့တဲ့မထောင်နိုင်လို့ပါတဲ့ But I saw. ဒါပေမဲ့ကျွန်မတွေ့တယ် I saw their hands. သူတို့လက်ကလေးကိုဒီလို I was looking. ပေးကြကျွန်မကြည့်တယ်တဲ့ So we kept the service. အဲ့ဒီလူနဲ့အဲ့ဒီဖျားရှိကိုတဲ့အစီအစဉ်ကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့လုပ်သွား Then the English-speaking people start to come. အင်္ဂလိပ်စကားနားလေတဲ့လူတွေအဲ့ဒီအစည်းအဝေးမှာလာကြတယ် They heard the songs. ကျွန်တော်တို့ဆိုတဲ့ was in Portuguese. ဒီတည်တယ်ပေါ်တူဂီလိုကျွန်တော်ဆိုတာကို They start to come with their wheelchairs သူ around. တို့ရဲ့ wheelchair တွေနဲ့သူတို့ရောက်လာကြတယ် And then after the service was over, ကျွန်တော်တို့အစည်းအဝေးပြီးတဲ့အခါ I saw Tina in her wheelchair. ထီနာလေးကသူ့ရဲ့ Look at me, Pastor. စိဟာ I knew what she was going to tell me. သူကျွန်တော်ကိုဘာပြော But I shut my mouth. သူပစပိတ်ကလေးကသူမဘာပြောမယ်ဆိုကျွန်တော်သိသွားပြီ I was helping her in her mission. သူမရဲ့အမှုတော်မျက်လုံးငန်းထဲမှာကျွန်တော်ကူညီပြီးတော့လှုပ်ဆောင်ပေးတဲ့သူတယောက်ပဲဖြစ်ပါတယ် Can you please ဆရာကျေးဇူးပြုပြီးတော့တဲ့ do the service in English? အစည်းအဝေးကိုတဲ့အင်္ဂလိပ်လိုလုပ်ပေးပါလားတဲ့ 2 services. နှစ်ခုဖြစ်သွားပြီတဲ့ပေါ်တူဂီလိုတစ်ခုပြီးတော့အင်္ဂလိပ်လိုတစ်ချိန် I says, yes, Tina. ဟုတ်ပြီထီနာလုပ်ပေးမယ်နော်လို့ပြောလိုက် English and Portuguese. နော်ပေါ်တူဂီလို And she always, ထီနာပေါ်တူဂီလိုဝင် every time I would go to see her, ဆိုတော့သူမတွေ့တဲ့အချိန်တိုင်းမှာ she would say before I leave, ကျွန်တော်အစည်းအဝေးပြီးလို့မပြန်ခင်အချိန်တိုင်းမှာ Pastor, ဆရာတဲ့ can you do a little prayer for me? ကျွန်မအတွက်ဆုတောင်း All ပေး the ရ time. လားတဲ့ အချိန်တိုင်းပဲ All the အ time. ချိန်တိုင်းပဲဆုတောင်းခံတယ် So anyways, we start to have the service in 2 languages. ဆိုတော့ကျွန်တော်ပေါ်တူဂီလိုတစ်ချိန် Portuguese and English. အင်္ဂလိပ်လိုတစ်ချိန်ပေါ်တူဂီလိုတစ်ချိန် And Tina with her book in her hand. သူ့ရဲ့မဆုစာအုပ်လေးကိုအများကြီးယူလာတယ် Every week, အပတ်တိုင်းအဲ့ဒီမဆုစာအုပ်ထဲမှာ elderly people would come to Jesus. ဘသူတွေကယေရှုကိုလက်ခံသွားပြီဆိုတာ One day, Tina called me. တနေ့တဲ့ထီနာ She says, Pastor, come. ဆရာလာပါဦး I need, Pastor, that you come as soon as possible. ဆရာတဲ့အမြန်ဆုံးလာမှာဖြစ်တယ် I went to see Tina. အဲ့ဒါနဲ့အမြန်ဆုံးကျွန်တော်ထီနာ The daughter that had kicked her out of the house အိမ်ကနေပြီးတော့အိမ်ပေါ်ကနေသူ့ကို was there with her. သူ့သမီးကထီနာနဲ့အတူရှိနေတယ် was crying there. အဲ့ဒီမှာငိုယိုပြီးတော့ထီနာနဲ့အတူရှိနေ She တယ် had a big trouble in her marriage. ဆိုတော့သူ့ရဲ့အိမ်ထောင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြဿနာအကြီးကြီး She went to Tina, asked Tina to pray for her. သူမထီနာစီကိုရောက်လာပြီးတော့ထီနာရဲ့ဆုတောင်းခံချက်ကိုသူလာခံနေတဲ့ And Tina said, I won't pray for you. မင်းကငါဆုမတောင်းပေးဘူးလို့သူပြောတယ် Just my pastor can pray for you. ငါသင်အုပ်ဆရာကပဲမင်းအတွက်ဆုတောင်း I ပေး went ရတယ် to လို့ pray ပြောတယ် with this woman. အဲ့ဒါနဲ့သူ့သမီးအတွက်ကျွန်တော်ဆုတောင်းပေး And then my wife and I, we went to visit her. အဲ့ဒါနဲ့ကျွန်တော်မျိုးသမီးရောအဲ့ဒီအမျိုးသမီးအိမ်ကိုသွားပြီးတော့သွားလေကြတယ် 4 Sundays after, ကျွန်တော်တို့တနင်္ဂနွေပတ်လေးပတ်ကြာပြီးတဲ့နောက်မှာ a van went to the nursing home ကျွန်တော်တို့တွေအားလုံးက with this equipment to lift Tina because she couldn't walk. ထီနာလမ်းမလျှောက်နိုင်လို့အားလုံးကပွေချကြ Placed her into this van, ဗန်ကားတဲ့ကိုတို့ took her to our church ဗန်ကားတဲ့ကိုခေါ်တယ်တဲ့ဘယ်သွားဘူးလဲအသင်းတော်ကိုသွားဘူးရဲ့အတွက်ဖခင် to ကြောင့် see her daughter being baptized. သူ့သမီးဘတ်တဇန်ခံတဲ့အစီအစဉ်ကိုကြီးမှုရဲ့အတွက်ထီနာကိုခေါ်သွားကြတယ် Hallelujah. Hallelujah. And then came a day where Tina called me. တနေ့ထီနာကျွန်တော်ကိုဖုန်းပြန်ဆက်တယ် She was in the hospital. အဲ့ဒီချိန်မှာသူမဆေးရုံရောက်သွားတယ် I went to see her ဆေးရုံကျွန်တော်သွားတယ် and I said, Tina, ထီနာလို့ကျွန်တော်ပြောလိုက် how are you? နေကောင်းရဲ့လား She says, Pastor, ဆရာ I finished my mission. ကျမရဲ့အမှုတော်လုပ်ငန်းပြီးဆုံးသွားပြီ My time has come. ကျမရဲ့အချိန်ရောက်ပြီ And I said, Tina, အဲ့ဒါနဲ့ထီနာ you have not finished your mission yet. ထီနာရဲ့အမှုတော်မျက်လုံးက She looked at me surprised. အဲ့ဒါနဲ့သူနည်းနည်းအံ့ဩသွားတယ် What's going on, Pastor? ဟာဘာဖြစ်လို့လဲဆရာလို့သူပြော What have I not done yet? ဟာကျမမပြီးသေးတဲ့အမှုတော် I မျက် said, လုံးက can you, Tina? ထီနာ Can you, Tina?
သင်လုပ်ပေးနိုင်မလား Do a little prayer for me. ကျွန်တော်အတွက်ဆုတောင်းပေးနိုင်မလား And Tina came. အဲ့ဒါနဲ့ထီနာကကျွန်တော်စီကိုလာတယ် And she smiled. ပြုံးပြီးတော့ကျွန်တော်စီရောက်လာတယ် She was very weak, အရန်ကိုအားနေတယ် very sick. တော်တော်ကိုဖျားနေပြီ But she smiled. ဒါပေမဲ့သူအပြုံးမပြတ်ခဲ့ဘူး She's my pastor. အဲ့ဒါနဲ့ဆရာ I have to pray for you. ဆရာအတွက်ကျွန်မဆုတော So င်း the ပေးရမှာ little လား prayer for me, Tina. ဟုတ်တယ်ထီနာကျွန်တော် And she did a little prayer for me. ကျွန်တော်အတွက်ဆုတောင်းပေးခဲ့ Says, Lord, bless my pastor. အဖာကျွန်မရဲ့သင်အုပ်ဆရာကိုကောင်းချီးပေးပါ And I tell you, I never forgot that prayer. အဲ့ဒီဆုတောင်းချက်လေးကိုကျွန်တော်ဒီနေ့ဒီချိန်นี้မမေ့နိုင် Such a godly woman. တကယ်ဖျားလူအမျိုး Such သမီး a powerful woman of God. ဖယားရဲ့တကူကြီးတဲ့အမျိုး In သမီး the eyes of people, she was ugly. လူတွေရဲ့အမြင်မှာတော့အယုတ်ဆိုးအချင်းတန်တဲ့အမျိုးသမီးပါပဲတဲ့ She couldn't speak English. သူအိမ်လေးလူလေးကောင်းကောင်းမပြောတတ်ပါဘူး Barely read Portuguese. ပိုတူဂီတောင်မှနည်းနည်းလေးပဲဖတ်နိုင်တယ် But she was a prophet of God. ဒါပေမဲ့ဖယားရဲ့ prophet အမျိုးသမီးပါ She was a prophet of God. ဖယားရဲ့ prophet အမျိုးသမီးပါ And then အဲ့ဒါနဲ့ Tina told me something. ထီနာကျွန်တော်တခုပြောလိုက်တယ် Says, Pastor, ဆရာ can you do my funeral in English and Portuguese? ကျမရဲ့အတုပါအစီအစဉ်ကိုတဲ့အင်္ဂလိပ်လိုရောပေါ်တူဂီလိုရော And Pastor, လုပ်ပေးနိုင်မလားဆရာ don't forget, မမေ့နဲ့တော့တဲ့တခုဘာလဲ the altar call. ဆရာအလတာခေါ်ဘူး Don't forget the altar call. အလတာခေါ်ဘူးဆရာမမေ့နဲ့ Even in Tina's funeral, ထီနာရဲ့အတုပါအစီအစဉ်မှာ people came to Jesus. ယေရှုခရစ်တော်ကိုလူတွေကလက်ခံယုံကြည်ခဲ့ And ကြ we had service in that nursing home အဲ့ဒီလူဦးယုံပါတယ် for 14 years. 14နှစ်လုံးလုံး Hundreds of people came to Jesus လူတွေယာနေယေရှုခရစ်တော်ကိုလူဦးယုံကနေလက်ခံသွားကြတယ် because a woman of God ဖယားရဲ့လူအမျိုးသမီးတစ်ယောက် discovered her identity. သူရဲ့ဖြစ်ခြင်းကိုသိသွားတဲ့အမျိုးသမီးတစ်ယောက်အား All the false labels were removed. သူအပေါ်မှာအမားဆွဲချက်တင်တဲ့အရာတွေအကုန်လုံးကိုဖယားဖေရှားပေး And ခဲ့ the mission exploded inside of her သူရဲ့ heart. ဖြစ်ခြင်းကိုသူသိသွားတဲ့အခါမှာသူရဲ့ Hallelujah. ရဲ့လုပ်ငန်းသားလေသူရဲ့အထဲကနေစီးထွက်လာ Did you understand what God has spoke with you tonight? ဒီနေ့ညသင်ရောဖယားသခင်သင်ကိုဘာစကားပြောလဲဘာအမှုတော်လုပ်ငန်းကိုပေးလေဆိုတာသင်သိသွားပြီလား Are you struggling with your identity? သင်ရဲ့ identity ဖြစ်ခြင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သင်ရုန်းကန်နေရ What ပြီ people is saying about you? လူတွေသင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘာတွေပဲပြောနေဗလဲ What are you saying about people? သင်ကိုယ်တိုင်ကလည်းလူတွေကိုဘာတွေပဲပြောနေ So ဗလဲ I just want to pray tonight. ဒါကြောင့်ဒီနေ့ညသင်တို့အတွက်ကျွန်တော်ဆုတောင်းခြင်းနဲ့ I won't take long, I promise you. ရမ်းမကြဘူးကျွန်တော်ဂတိပေးပါ But those who need a prayer, please come to the ဒါ altar. ကြောင့်ကျွန်တော်ဆုတောင်းပေးခြင်းနဲ့ဆုတောင်း It's open here for you to come. ပြီးတော့အခြေကိုထွက်လာပေး Come and say, Lord, here I am. ကုတော်ကျွန်တော်ရှိတယ်ကျွန်တော်ဒီမှာ How many of you tonight How many of you tonight is asking, Lord, ကုတော်ဖယားကုတော်ကျွန်တော်ဒီမှာရှိတယ် what am I doing on this earth? ကုတော်ဒီလောကမှာကျွန်တော်ကိုဘာလုပ်ဖို့ခေါ်ထားတာလဲ What the reason I am here, ကု Lord? တော်ကျွန်တော်ဒီလောကမှာဘာအတွက်ရှိနေတာလဲ Maybe you're saying I'm too old. ငါအသက်အရန်ကြီးသွားပြီလို့သင်ပြောနေသလား Maybe you're saying I'm too sick. ငါအရန်အားနေနေတယ်လို့သင်ပြောနေသလား Maybe you're saying I don't have education. ငါမှာဘာပညာမှမရှိဘူးလို့သင်ပြောနေသ I လား just say to you, come, ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ပြောချင်တယ်လာလိုက်ပါ for your miracles here tonight. ဒီအရှိကိုဖယားအတွက် To bless you tonight. Oh. I'd like to ask all the pastors to come here, please.